Halo First time bawa motor jauh malam hari sendirian, berdua dia doang nih. Doain aja biar selamat. Ntar kali jalan jam 11 kurang 15-an, dikit lagi berarti. Doain aja biar selamat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang udah jam 23.45 tuh di HP juga sama. Kita baru nyampe Tugu Kujang Bogor tuh ya. Di Bogor kita udah. Nah, sekali lagi gua ngingetin buat kalian penonton Depok kita yang beragama muslim yang belum sholat, kalau nonton video ini kita sholat dulu ya. Oh no dan now you Eufrat udah surut. Jadi kita sholat dulu dah ya. Ya, udah dah ambil wudhu dah, cepetan. Ya, gua tungguin. Udah jam 12.30 nih, kita baru nyampe Puncak Pas. Tuh lihat city light. Berhubung karena gelap dan rawan juga, kayaknya perjalanannya kita skip aja deh. Kita nggak videoin. Nanti kita videoin kalau udah sampai lokasi, oke? Jam 5.00 kita udah nyampe di Cukul. Nah, untuk loket pembayarannya di depan sini setelah parkiran, harga tiket masuknya cuma 15.000. Udah nggak ada biaya apa-apa lagi. Kita puas nikmatin semua wahana yang ada di sini. Setelah kita bayar tiket masuk, kita lurus aja naik ke atas, cari warung-warung dan cari spot untuk lihat sunrise-nya. Karena di sini berebut, apalagi kalau weekend banyak banget pengunjungnya. Nah, sekarang udah jam 5.30 nih, habis subuh. Sunrise-nya nggak muncul kayaknya nih. Kabut mulu tuh, tebel, gelap jadinya. Udah jam 6, kabutnya masih tebel nih, nggak kelihatan sunrise-nya. Nggak dapet sunrise nih kayaknya. Oh ya, kenapa tadi di perjalanan kita skip videonya? Karena kita jalan malam di weekday dan itu kondisinya baru pertama kali ya kita jalan malam ke Cukul. Itu sampai daerah Bandungnya tuh jam 2 jam 3. Nah, ke Cukulnya mau jam 4-an. Udah kirinya jurang, kanannya tebing, gelap. Pokoknya nggak bisa dah, nggak memungkinkan. Ini mah karena hari Kamis gua kemari kali ya. Tuh warung juga pada tutup. Semuanya sampai atas-atas pada tutup. Tadi ada yang buka, tadi mah daerah bawah sono. Menjajan juga berebut, ngantri no daerah sono no yang banyak bocah. Tuh, sampai atas juga pada tutup warung. Kalau kata gue kemari weekend pada buka ini. Cuma kalau weekendnya rame banget tuh. Kagak bisa foto di mari tuh. Foto pakai sayap-sayap malaikat. No yang viral-viral di TikTok mah di belah sono no. No yang bocah lagi pada duduk. Anu nyeduh Indomie makannya di situ. Iya, sambil liatin sunrise no dari arah sono no sunrise-nya keluarnya. Katanya mah begitu. Cuman nono bocah udah dablek be di situ, kagak mau gantian duduk be di situ. Indominya udah pada habis. Kagak mau gantian. Kita kan juga mau foto kemari. Bini gue juga lagi tuh merenung be dia. Kemari mau ngeliat sunrise kagak ada, kabut mulu. Kita tadi dari daerah sono no. Kita parkir di sono no, keluar masuk pokoknya dari sono no yang ada mobil no. Iya. Motor kita belah mari tuh parkirnya. Nah tuh belah situ tuh motor kita tuh. Kelihatan kagak? Kalau ke sono no tuh. Ada Villa Jerman. Villa Jerman apa? Kalau nggak salah katanya mah angker. Ntar kita sorot dari belah sono noh, kita sorot, kita rekam dari belah sono, ntar kita mau ke sono noh. Skyland katanya mah. Kita naik noh ke ujung sono noh. Jauh juga kalau dilihat-lihat ya. Kuat apa ini? Ono kawah apa ya? Yang tahu coba komen. Ada pemandian air panasnya nggak ya? Berhubung harinya udah pada mulai cerah ini tuh, matahari keluarnya mau kagak-kagak kita mau ke sono noh. Tadi yang Sky High apa Skyland tau udah pokoknya dah. Namanya itu au susah ribet. Kita turun dulu nih. Bang lagi ngerokok we bang. Nah kita turun nih ke tangga ke belah sono nih warung. Pokoknya pemandangannya full tuh gunung mulu. Ini warung lagi tutup tuh, bangku pada ngejengkang baik. Ini dia nih boceng orang ograk buat gantian itu duduk di situ baik. Kita kan juga mau foto. Tuh lu lihat warung pada tutup. Nih tuh, ini kalau ada matahari nongol mah cakep banget ini pemandangan. Ya begini ge cakep tuh. Cuman kita mau foto-foto di situ ngantri dulu, orangnya rame. Lagian kita mah kagak bisa kayak orang-orang videoin biar kata FYP, FYP gitu di TikTok. Kita mah video begini bae ini buat YouTube, di jalan sambil nge-review tempat. Tuh ya, yang penting mah di kemari dong lihat yang ijo-ijo tuh. Banyak banget tuh teteh-teteh sama abang-abang lagi pada kemari, lagi kongkok tuh, dia lagi sarapan baik tuh. Di rumahnya mah kagak nyarap, dia nyarapnya di mari tuh. Ya, ini jalanan yang tadi lu lihat pertama yang videonya gelap banget, yang bini gue lagi nanjak tanjakan tuh tangga. Ini di jalanan yang kalau siang begini tuh penampakannya. Tadi kita nyampe mari jam 5, cuman gelap jadi nggak kelihatan. Tuh kagak ada penerangannya. Lampu mah ada noh, kan kagak nyala. Iya, tapi lu kalau kemari mah puas dah tuh. Jalanannya ditaruhin kerikil jadi kagak licin, pemandangannya juga tuh kanan kiri udah syahdu banget. Tuh naik tangga juga kagak licin kemari mah. Noh, ke atas sono noh kita. Ih, buset deh, ini udah turun nanjak lagi romannya ya. Betis pada merengkel, belum tidur pisan ini dari rumah jam 11. Ini jam berapa ini? Setengah delapan udah. Kita jalan bae ini, mata mesepet. Cuma kalau ngeliat pemandangan begini mah terbayarkan ini ngantuknya, sepetnya, capeknya, pokoknya lunas, dibayar kontan dah tuh ya. Udaranya juga seger banget tuh. Ini tiket nih tadi bayar tiket di mari tuh 15.000 doang, lu bisa kemari, bisa ke sono noh. Kalau lu mau ke kamar mandi tuh ke kiri tuh. Dari rumah kita bawa ngebekel, cuman ketinggalan di motor, jadi kita ke parkiran dulu nih, view dari parkiran noh. Iya tuh. Tadi mah kan kagak sempet datengnya tuh, nggak ngerekam pintu masuknya tuh dari sono noh kita dateng ya. Men karena kita mau ngatas sono ke sono, mau madang di sono, bawaan masih di motor, kita ambil dulu dah. Nih gua kasih lihat nih, ini view dari parkiran tuh. Luas parkirannya, parkirannya makanya seikhlasnya ini. Gue lihat tadi ada yang bayar 2.000, goceng 10.000. Tuh, nih pintu masuknya tuh begitu tuh. Tadi mah gelap makanya nggak divideoin, kayak karang beda tuh. Welcome tuh, ya. Buset motor Supra geter itu. Motor siapa ya? Tuh pokoknya kanan kiri pemandangan kebon teh mulu. Lu kemari kagak bakalan rugi dah. Tibang 15.000. Tuh ya, buat semua mua 15.000. Lu kalau kemari juga tuh ada mainan tuh di sini tuh ATV ya, mau main ATV ada jalurnya no belah sono. Cuman kita mah kagak main ATV, kita mau nanjak nih kemari nih. Tuh namanya apa tadi ya? Sky High, Skyland, au namanya apa ya? Lupa gua, pokoknya itu dah, sky-skyan dah. Jadi kita kayak jalan di atas langit begitu ceritanya. Kita jalan di anu no, di atas sono. Cuman nih kalau malam syahdu banget kayaknya tuh, ada lampu-lampu sih kemari tuh. Ah, udah ada ular apa kagak? Kagak ada kali, mah dijagain. Iya, kodok doang kali yang berisik kalau malam, sama jangkrik. Tonggeret juga kali ada mah di mari. Hehe. Tapi lu kalau kemari mau nginep, lu bisa buat tenda. Di sini ada buat tenda mau camping. Kita no tadi dari ujung belah sono no yang gua ngerekam. Sekarang kita di ujung belah sini, kagak berasa jalan, padahal jauh banget. Nih, tuh lu kalau mau camping di mari, lu mau buat tenda sendiri, mau nyewa dari sini juga bisa. No, view-nya begitu tuh, gunung mulu, cakep banget. Lumayan nih bisa buat 3-4 tenda di mari nih. Lu tuh sama temen-temen lu kemari, cuman gua mah kagak ngemping, kita mah datang pagi, ntar siang kita cabut lagi ya ke tempat lain. Tuh masya Allah pemandangannya ya, cakep banget. Tuh banyak banget gunung di sini mah tuh, kelihatan ya kalau dari anu mah dari Depok gunung anu kalau lagi cerah doang kelihatan, kalau lagi mendung mah nggak kelihatan. Kalau di sini mendung ya kelihatan bae tuh ya. Sekarang kita lanjut ke atas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kira-kira patah nggak nih? Gede banget badannya. Masya Allah, indah banget dari atas. Nih, sini, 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 sini. No, lihat no. Oh. Indah banget ya. Masya Allah, Masya Allah. Tadi pagi mah embun mulu. Sekarang udah cerah, bening. Nyesel dah yang belum pernah kemari dah. Semoga pada panjang umur, banyak rezekinya, dan ada waktunya buat kesini. Ditunggu dicukul. Di atas ada apa ya? Apakah ada benteng Takeshi? Ini kayaknya jalur ATV nih. Soalnya di bawah ada penyewaan ATV. Yo, mau nggak? Pak, numpang lewat, Pak. Iya. Dari mana, Pak? Saya sini. Oh, penjaga. Kirain pengunjung. Ayo, Pak, makasih, Yo. Pak. Numpang lewat, Pak. Iya. Saya kira mau pengunjung. Oh, pengelola. Siap, siap. Keren. Ternyata kebun tehnya masih ini ya, masih bisa panen nih tuh, lagi pada panen pucuk daun teh. Lanjut. Kenapa? Takut. Makin atas makin indah. Nih, buat yang tahu, komen ya, ini gunung apa aja nih. Kita bukan anak gunung, jadi nggak tahu. Badan gede, jarang olahraga, jalan kayak gini aja udah Ngos-ngosan. lelah banget, ngos-ngosan. Tapi ini jembatannya lebih bagus daripada yang di ini Gunung Mas ya? Iya. Gunung Mas kayaknya kayunya Iya. kayak reot. Kalau ini mah kayaknya keker. Kayaknya emang keker deh. Nih dari dekat panen pucuk daun teh. Wah, ada gunung lagi nah di sana. Gunung apaan ya? Masya Allah, subhanallah. Udara di sini seger banget ya. Jauh sama di Depok. Di Depok mah orang nabun mulu. Ngebul. Udah panas banget. Di sini mah ngos-ngosan kagak keluar keringat. Mana tuh? Seger banget udaranya. Dihirup manis. Apa? Apa? Takut tapi Ya, ngajakin kemari tapi takut. Ini danaunya. Namanya apa? BBSW Citarum, Situ Cukul. Iya BBWS tuh. Oh ini yang villa yang viral itu. Nggak tahu, lupa nih Belanda apa Jerman gitu. Ini mah jembatan biar kata jejek juga ngeri banget ini mah tuh. Ya sebenarnya mah aman proper tuh lewat sini, cuman kita mah ngeri we, tinggi banget tuh dari situ. Kita kagak berani ke ujung-ujung sono. Anu ngeri banget jatuh. Padahal mah keren jembatan. Tuh lihat tuh ya, tuh Bandung ya, masya Allah, dikelilingin gunung ini tuh. Sekitaran sini gunung mulu tuh, seputaran sini. Cuman kita kagak tahu ini gunung apaan bae. Iya, kalau tahu mah enak banget tuh, tinggal sebut doang. Iya. Tuh ke bawah mah jurang tuh, ngeri banget. Pokoknya lu dari Depok kemari malam-malam pantat tepos puas dah tuh. Ngeliat ijo-ijo, udaranya seger, sejuk banget. Jarang-jarang kan begini kita sama orang Depok ya. Saking takutnya dia nggak berani kemana-mana, diem di situ tuh, mau nangis. Kenapa duduk-duduk aja? Takut ya? Kalau digoyang-goyang takut gak? Kemana lagi kita nih? Habis dari sini kita ngayap aja kemana-mana ya. Oh ini pohon apa ya? Ini pohon apa ya? Ini ada buahnya. Tuh, kuning-kuning. Pohon apa ini ya? Nggak tahu deh, pohon apa. Nah, di atas juga ada noh, villa atau apa noh? Berhubung tadi baterai HP-nya lowbat, jadi pas begitu pulang jalan keluar kita ngerekam. Nah ini kita lagi arah ke tempat wisata lain. Insya Allah kita masih di Bandung juga nih. Nah malam-malam kita lewat sini tuh, lihat dah kagak ada penerangan. Kita mau spill we tuh jalanannya tuh. Kan belah kanannya tebing, belah kirinya jurang, kagak ada penerangan pisan. Ada anu juga rumah, kagak ada orangnya, kayak emang warung-warung di pinggiran doang tuh. Seucluk-seucluk doang tuh, kayak gitu tuh di pojokan pinggiran begitu. Kan serem banget ya kalau malam mah. Lagi ngecek kebun baba gua nih. Oh, engkong gua kebunnya luas banget ya. Lah, itu asap yang tadi. Kita samperin yuk, asap apaan itu. Saking penasarannya gua sama asap yang tadi tuh yang ngebul-ngebul be, kata gua mau orang lagi nabun kali ya. Cuman asapnya banyak banget, kita mau samperin nih. Itu asap apaan, dari mana asalnya? Cumanan lagi mau ke sono jalanan hancur banget tuh. Tapi di Bandung mah ya tuh biar kata padat penduduk juga udaranya mah seger banget. Ya, emang dikelilingin gunung, dia mah datarannya tinggi jadi dingin. Iya, banyak banget penginapan sini kan tuh. Tuh depan tempat wisata katanya mah ada pemandian air panas, pemandian apa ya namanya lupa. Tadi orang ngasih tahu, bang kalau ke sono ada ituan, ada tempat wisata, ada pemandian air panas, ada tempat syuting apa ya namanya ya, tempat syuting Pengabdi Setan katanya mah. Cuman kita nggak ke sono, bini gua nggak mau katanya serem. Manahan Kamis malam Jumat, iya katanya mah sepi lagi, jadi dia kagak mau ke sono. No asapnya belah sono no, tapi kayaknya gue segen banget sono, masih jauh lagi. Kita lihat belah mari tuh ke kiri tuh ada pemandian air panas nih tuh, Carita Alam, iya. Nah kalau belah kanannya baru tuh Pengabdi Setan, no rumahnya no ideal lah, serem banget dari depan gala, serem dilihatnya tuh. Pantesan bini gua nggak mau ke sono. Udah pokoknya kita lanjut lagi ya ke tempat lain ya. Niatnya mau mandi air panas, cuman bukan yang di Carita Alam, kita nyari yang lebih ini lagi, lebih sejuk. Terima kasih buat kalian semua yang udah setia nonton channel Depok Kite. Nah, buat kalian yang mau support channel Depok Kite, boleh video ini di-share ke teman-teman kalian ya. Dan jangan lupa di like, komen, dan subscribe videonya agar channel Depok Kite terus berkembang dan memberikan video yang bagus-bagus. Oke, terima kasih sekali lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.